Abaoe 60 vloaz. Ar gazetenn nemeti oc'h ober ingal al liamm etre ar broioù keltiek abaoe 60 vloaz eo Karn, ur gazetenn dedennus evit kompren buhez ar broioù keltiek all war meur a dachenn, ar yezhoù hag ar bed sevenadurel a ya da heul. Karn, kazetenn ar Celtic League, a zo an hini nemeti o kelaouiñ an izili pe ar goumananterien war an dachenn politikel. Ar pezh pouezusañ e oa kompren ar pobloù keltiek all. Gant ar Brexit e vo kalz goulennoù war an daol evit an amzer da zont. Setu perak vo dav labourat diwar-benn ar sevenadur keltiek er bed niverel-mañ evit bezañ dieupoc'h warc'hoazh. Lenn Karn a zo ivez un doare da vont war-zu ar gwirioù keltiek. A-viskoazh eo bet Karn dieub peogwir n'eus bruderezh ebet gant ar stalioù na gant an arc'hant publik. A-drugarez d'an izili ha d'ar goumananterien e vez fardet Karn abaoe 60 vloaz. Atav eo savet Karn a-enep ar brezelioù hag evit ar peoc'h. Sikourioù a bep seurt a zo bet graet gant Kumuniezh Europa evit ar gwirioù war ar yezh, dreist-holl e Kerne-Veur hag e Breizh. Un heklev. Ul lizher kaset d'ar gouarnamant gall dre kannati Dulenn pe Londrez a zo efedus. Setu perak eo mat kaout eus Karn da liamm. Ouzhpenn-se e laouen tud ar gazetenn da zegemer lennerien nevez digor war ar sevenadur keltiek. A-drugarez d'ar pellgomzer hezoug ez eus muioc'h-mui a stourmoù kaset da benn war ar rouedadoù. Evit mont war an hent-se en deus savet Karn e 2010 ul lec'hienn nevez. N'eo ket dre zigouezh m'eo bet heuliet afer ar Bugaded Breizh amañ met ivez e Kerne-Veur hag e Londrez.